Hello, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus na. Lub sij hawm tam sim no no ces kuv tuaj txog rau ntawm lub pas dej no na, ces kuv yuav coj peb mus saib lub pas dej no saib nws yuav zoo li cas no na. Xws li nej pom ntawm no na, pas dej no ces muaj ntses na, ntses pom kuv ntses khiav tas lawm. Dej ces los pem no los na. Pas dej no ces nws loj loj heev li thiab na. Xws no na, ces kuv yuav coj peb taug tus ntug dej ntawm no lawm tiv saib nws yuav zoo li cas na. Ces hnub no ces peb tuaj mus ncig ua si tias kuv coj peb mus saib lub pas dej ua si ntawm no no na. Pas dej ces kuj yog lub pas dej uas zoo nkauj tshaj plaws thiab muaj muaj ntses li na, muaj ntses ntau ntau heev li. Tab sis mas yog vim uas ob peb hnub no na, muaj kab mob es tsis muaj tib neeg tuaj ua si coob lawm, lawv muab lawv cov os dej tid cab tag mus tso saum qhuav lawm, tsis muaj neeg caij na. Ho rau tom tej no ces kuj yog chaw ua si tom tej no xwb ntag na. Xws li nej pom tej no ntag. Tej tsob ntoo no ces kuj loj loj siab siab zoo li no ntag na. Kuv coj peb mus ncig tom tej no ua si na. Tsis muaj Hmoob li na, tej hnub no ces tsaus ntuj tsaus tsaus huab li no na. Xws li nej pom tsaus tsaus huab li no twb lub ntuj zoo li xav los nag tab sis tsis los nag. Ces tib neeg ces muaj tsawg tsawg tsis muaj tib neeg coob tuaj na. Ces peb muaj tsawg tsawg, peb leej tuaj xwb ces kuv ib leeg tuaj thiab xwb ces peb tuaj mus nkag nyob rau nram no ua si. Kuv coj peb mus saib qhov chaw tso dej tid saib nws yuav zoo li cas na. Ub, ntses loj tshaj plaws, qhov dhia dej laim laim hauv no lawm na. Tej no los kuj muaj, lub pas no mas muaj ntses coob tshaj plaws thiab muaj ntses loj tshaj plaws li na. Kuv tim tej no mas lawv cog tsawb ntau tshaj plaws thiab, cog tsawb cog ntoo ntau heev li. Lub sij hawm no ces kuv yuav coj peb mus no lawm nrad mus saib nram tej no saib nws yuav zoo li cas no na yom. Kuv tuaj puag tid tuaj na, kuv tuaj puag tid tuaj ces tuaj tawm rau nram no ces loj loj deb deb li no li na. Tuaj puag tid tuaj na, tuaj puag tim tus choj kws puag tim ob tug os, puag tab kuv sawv sawv ntawm no na, saib saib cov dej tsaws tsaws na. Ces lub sij hawm no ces kuv rov qab coj peb mus saib ntawm no lawm nrad thiab na. Hnub no ces kuv ib leeg tuaj xwb. Nyob tib neeg tsis muaj tus hlub zoo li yus no ces mus qhov twg los ib leeg xwb tsis zoo li luag. Coj coj hluas nkauj mus ua si li ub li no na. Ib leeg xwb ces yeej yus mus yus tsis poob nyiaj ntau, keeb hluas nkauj mas hluas nkauj noj ntau tshaj plaws. Tsis muaj nyiaj rau hluas nkauj noj mas hluas nkauj tias yus txom nyem. Qhov kws dej mus ces yog qhov no na. Cov ntses me ces tawm tas li lawm, tshuav cov ntses loj nyob xwb na. Tawm rau phauj no na. Ib tsob txiv txi loj tshaj plaws tim no thiab na. Dej ces tawm li no los xwb ntag na. Saib zoo li no ntag. Pas dej no ces dej loj loj tawm los ces ntses ntshe tawm tag ib ntsab lawm li na, ntses ces ntshe yeej lawm tag ib ntsab li lawm. Vim tias nej pom ntawm no na, tej no ces yeej zoo li no li ntag na. Ua, tsuj tawm tej no mus na. Rov qab mus saib puag tim uas tab peb tuaj na. No ces lawv tab tom kuais nkauj nyob rau tid na. Ho kuv ces kuv los rau nram no lawm na. Kuv nyob rau nram no ces saib mus txog saum lub pov roob mas coob ntau tshaj plaws saum tej no, saib saum tej no na. Coob tim tej tim tej tim tej ua si li ub li no li na. Nram no li no ces lub sij hawm no kuv thaij no rau peb saib xwb, vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus yuav pab txhawb nqa kuv thiab na. Es lub sij hawm no kuv thaij no rau peb saib xwb na.